Vendedor Kampung Baru continua avançar em espaço público, o anhira governo será cria fatem de digno basira. Antes equipa conjunta liderado Secretário de Estado Assunto Toponimia na Organização Urbana, organiza vendedor Sira durante halau atividade de negócio e espaço público Sira capital Dili, pode concentra e mercado manlewana no Taibesi, tama perturba movimento público. Mas vendedor Sira balung sai fali husi mercado, pode continua halau atividade de negócio e espaço público governo bandona, tama fatin basira e mercado la iha, no governo la cria condição digno basira. Ya malewana neba sira uza mas ami ba musuba patin laiha ami ba hele ba ami musuba ya ami ne patin laiha nebe mi aranza patin be ya malewana neba aranza patin ami bele ba mas ya la aranza patin ida ami la ba ida ami hane ne ami ba muso dia patin laiha ona sira iha neba ya malewana neba ne nebe la simu ami ne nebe patin laiha dia ami ne patin laiha ona ami ihane phane ne ami pangkalan ne ami lasi muida siapa kualifikasi ansane ne odibara ami ba la dua ke lasi muida sira resistu mosa be sira ansa resistu dia nunca mais be atuta matan laiha simutia ansa aminya be kartu eritura simutia nunca mais ba fatin aransa laiha la aransa ida negociante be coopera governo tamba bodne itenia nasaune atau halu dia mebe ansa konaba be ita business na kan hare fatin dia to nebe fatin he manleo taibesi ga cinema i heona am pronto sai am ba he manle fatin la taibesi mas fatin la tam mai file ne tam ita hene computer balu la ya ita moris mak ne na bes am famous laus be permanent hene la jamena am fa jam lapan sa am arumam sasam fila file fatin using mamuk na fatin. Tuir dekreto lei número tolong resintolo bararing rovalu lorong ron resing hitu fulan agosto kono ba higiene na orden pública iha artigo 5 nonen bandu vendedor ambulante sira atula bele fansa san e espaço público. Lúcio Correia, Juliana Maria, GMN.